We no get any agreement somewhere say me, I go bring my friends come wire my beautiful wife. Oh, na so you dey lie. That thing no dey possible na, madam. Na so you dey lie, Magnus. Na so you dey lie. Before I marry this man wey dey here, I tell am say as I dey here so, one man no dey belleful me. Me, I be three man carrier. Rosie here, it's another beautiful day, and as you can see, I'm with someone you like to hear from. This man here told me something. He said, please, I should help him call his wife. That his wife left home with his daughter. That he's not happy at all. Eh? So, Oga, the thing wey you explain give me, all those things, abeg, if you talk am again so that they go hear you. Yes, good afternoon, Madam Rosie. Wetin dey happen for my house be say, imagine when I come back from work, my madam don carry my daughter comot for house just because of wetin she dey request for me, say I no fit do, and wetin she dey request for me na nonsense, and e no dey possible for that kind thing to happen. Na im make she carry my daughter comot for house. And wetin make me come dey meet you be say I see you when you dey settle other people problem. Na im make I come, make you call my wife, talk to her, beg her make she drop the daughter for me. Even though she wan comot for house, make she drop the daughter for me before she comot. Abeg, and that thing wey she dey request from you, abeg, just talk am so that they go hear. Madam Rosie, the thing, e dey hard to talk o, but well, as e be you, I go talk, because I believe say when I tell you, my problem go solve. Imagine say my wife, wey I spend money, wey I love, dey tell me say make I bring my friends come, make dem wire am. Say if I no bring my friends, say if my friends no come wire am, say she go take my daughter comot. Make you bring your friends come, make she wire your friend. As in, wetin dey bring that kind leg na? I no know. Like say na your phone dey ring. Just end the call first. Wetin dey bring that kind leg na? When she wait, you na marry proper. I pay ahead, do traditional man, even weather, everything, I do everything. But this one wey she come dey bring new update, say make I bring my friend, make dem wire am. I no know whether me I no dey satisfied to her. Say make I bring my friend, make dem wire am. Say if I no bring my friend wire am, say she go take my daughter comot. Which kind thing be that now? Okay, na why she come comot with that? Na im be the only reason. I no know anything wey I do apart from that one. Are you sure say your wife dey okay, like mentally okay? You sure say she no dey okay? She dey okay. Ah ah. Bros, abeg near me, sir. Sir, sorry. Make you bring your friends come. Na the only problem be that. Na im be the only problem wey we dey get now. Sir, I hope say you no dey frame this kind thing up o, because I no fit do this kind thing. I no fit. It's hard to believe now. How will a woman be telling you that you should bring your friends for her to wire, to fire now? I no know. I don find the solution no way. Na make as I come hear about your platform, I say make I come, make you talk to her, call her, talk to her, so that our matter go end in peace. Because I need my daughter. Hey, but you say something just now, say even if she no gree come, say make she dey, but make she just give you your daughter back. Yes, na wetin I just need from her, because the way I dey see am, she don tire for the marriage. So she wan carry my daughter comot because say I no gree call my friend make dem come wire her. So your own be say you, even though she no gree again, make she go, abi make her friend, make your daughter come, abi? Yes. Okay. Na wetin I need from her. Okay, no wahala. So guys, you've heard everything he said now. Just stay tuned, eh? Make we wait for the wife to come. Make we see whether wetin the man dey talk na true, abi another thing dey involved. 'Cause it's hard to believe now that a woman is asking her husband to bring his friends for her to fire, as in to knack. Anyways, when she come, now we go know whether wetin dey talk na true or not. So make we just relax and wait for her to come. Oga, you sure say you no go hide? Anyways, just dey here. Make we wait for her. Make we wait for your wife to come. I'm welcome. Good, thank you. Good evening. Good evening, ma. So I think say you just call me say you wan give me something. So na the thing wey you wan give me be this. Na him be this. So you call me come here, you just come deceive me. And by the way, wetin you dey do for here? Madam, you need to calm down. Your husband tell me so many things. You no know wetin dey happen. You no know wetin, my body dey pepper me as I dey here so. Ah, why your body dey pepper you now? Na wetin he tell you? You comot for house, you come carry him pikin, him daughter comot for house. You know why I take comot for house? If him do me well, I go comot for house. Wetin he do you now? Which offense he offend you? This man don deceive me. How I take deceive you, madam? This man don deceive me. How I take deceive you? How he carry deceive you now? Oga, wetin you do ah? You tell me the things wey you tell me. You wan know how he carry deceive me? Make him tell you. Madam. If he no tell you, me I go tell you. Madam, face us abeg. Eh? Face us. We no dey fight abeg. I know say we no dey fight. Wetin come happen now? But with this man here, you carry our marriage matter come give third party. No be so? Yes, I go tell people, make people know, because you dey find nonsense from me and I no fit give you that nonsense. Which nonsense? When I carry my friends dem come give you, no be nonsense. E don reach my own turn now, na nonsense. I go carry my wife. I go carry my wife give my friends to fire my wife. You dey make am look as if wetin I dey do, I no tell you. From the beginning, I don tell you say na so I dey like am. I no tell you. Madam, how you go talk that kind thing now? Wetin I talk? So you mean wetin this man tell me here since na true? Wetin he tell you? Oga, that thing wey you tell me, abeg, because e too heavy for my mouth to talk. Make you talk am, make I hear am. Madam, see wetin happen. When I meet this girl, we no get any agreement. When we come start the relationship, I come like her well. I come go pay money for her head, carry am come her house. Na so you dey lie. We come born one girl. That girl na be my pikin. The only pikin wey I get for my life na be that girl. This girl, this woman wey I call my wife. Madam, allow him talk now. You don ask me say wetin he tell me. He wan repeat the things wey he tell me. Now you dey hurry the man. This woman wey I call her my wife, she's my wife truly. She say e get wetin she wan do to me wey if I do to am, say she go happy well well. Say she go bring her friends come for house. Say if she bring her friends come, say she don talk with her friends. Say if I do her like that, say she go happy to me as a husband. Yes. Say make I fire her friends dem. Yes. If I no do am, say she no go happy for me. She bring her friends come, I fire them. We no get any agreement somewhere. I say me, I go bring my friends come wire my beautiful wife. Oh, na so you dey lie. That thing no dey possible na, madam. Na so you dey lie, Magnus. Na so you dey lie. Before I marry this man wey dey here, I tell am say as I dey here so, one man no dey belleful me. Me, I be three man carrier. Two man no dey do me, at least three I go just manage. And he say e dey okay, since he like me. I tell am say na so I dey like am o. When I follow am sleep today, another man tomorrow, then the third day, another man. He say no problem, so far if I gree say I go marry am. I come gree finish, we come do marriage, do everything finish. When I don born my first daughter now, I no know wetin he dey talk. I bring my friend, I tell am say I go bring my friends because I get friends dem too wey dem dey like me, wey one man no dey do dem. He don fire like four when I bring. Oga, e don reach time wey you go bring your own make I fire too. Ọ sị mba. He say no. Where that kind thing dey happen? For your small mind, you think say you fit deceive me? Oga, but you no tell me this one now. You only tell me say your wife ask you to bring your friends for her to knack. Deceiver. Which one I dey hear say even you, she don give you her friends before? Na she talk am say if she bring her friend come, say if I wan make her happy, say I go wire her friends. Wetin you dey tell me? See, madam, here you no get that time to argue. Say no way. Wetin I need from, even though you wan comot sef. Dem, no problem. Wey don reach my own turn. Just bring my daughter for me. Which your daughter? I want to take care of my daughter by myself. That daughter na be my own girl. I no go fit give my daughter to you. You fit look pikin. As you dey like this, you fit look pikin. So you want to look my pikin with that your nonsense attitude? I no go fit leave. Is it possible? Like, no, madam, just bring my daughter, then you can go. Oya, wait, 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 wait. Una dey argue too much. Madam, you need to calm down, abeg. Comot for the house. Calm down now. Na make me just comot for the house. This man no get true word for mouth as you see am so. Wetin you dey tell this man to do is too hard now. What I need from you, just bring my daughter. Simple. What's too hard? Wey don finish my friend, he knack dem front and back. E don reach my time. Madam, we are Africans, so this way you dey ask this man, you no suppose even dey talk am with your mouth. But the thing be say we don agree na from the beginning. I tell am, I say na so I dey like am. But you tell me say you don change. One man no dey do me o. Na so I tell Magnus. He say no problem. So una really get this kind agreement? Along the line, you come change. We get agreement. She tell me later say she don change. Say that kind thing no go dey again. Go bring your friends dem. I make I go pay for her head. Madam, go bring your friends dem. Oga, wait first. Please move. Madam, please, abeg, abeg, ma dey see your beautiful face. Abeg, abeg, abeg. But madam, as you dey like me so now, you dey find more men? Yes na. One man no dey do me. I dey talk am. Him sef dey here, I tell am na. Na three. Where the body wey you wan carry hang? Three better hefty men. Knack one, tomorrow I knack another one. Na so I dey like am. Madam, you dey make me feel like say this man don tire you. You dey make me feel like say this man don tire you. Why no go tire me, eleyin? No, na if you, because one man no dey do me, I tell am. Ah, madam, no worry yourself. We have many men in the street. Just bring my daughter, go and satisfy yourself. Yes, that my daughter, I no go leave am for you. You can move from one door to door. The next day you go to Abraham. Second day, Isaac. You can go round all my neighbors. You can go. Just bring my daughter and continue your business. Go satisfy me, I go go. Just bring my daughter. I need my daughter. Madam, he needs his daughter now. You no carry him daughter, then you still dey do this kind thing now. I no go fit give am. Na wetin I gain from am be that. No be him pursue you from him house na. Na you carry your leg waka comot. I know say na me carry my two leg waka comot because I see say this man no get truth for mouth. If she no bring my daughter, something go happen here. Oga, wait o, oga, I bin don tell you the rules. Wetin go happen? I bin don tell you the do's and don'ts. I say nothing go happen, nothing you go fit do. Oga, hold yourself o. I no go come your house. I go go outside, flex my life, carry as many men wey I like. You tell me say you and this woman marry, as in you pay bride price. Yes. Like this. I have the certificate in my house. Oga, wait o, you see your woman like this and you still go pay her bride price. She tell me say when I know her, she tell me say na like this she dey. Say make we do am like that. Later she come tell me say because of the way I dey take care of her, say she don change. She begin dey go church. I confirm the thing. I come pay her head. Oga, you sure say this woman no use juju on you? I no go fit change. Na him clear eye. This woman was not like this before. Na him clear eye na him take tell me all this thing. I no go fit. See, I agree with you. You no dey change. Bring my daughter. Something go happen here. I no go give you your daughter. Forget that one. Forget that. Oga, please respect yourself. I no go fit give you my daughter. Na him daughter now. Na him also, she's also my daughter. But he no tell you say make you comot for him house, so you go give am him daughter now. How you go comot for the house, you wan carry him pikin comot? The problem wey dey ground be this, be say make you go bring your own friend to make am knack. It's not possible. Na im be my problem. Ah, e go dey possible. See, respect yourself. For your mind, because you don pay my bride price, you get the certificate. The certificate change anything? Make I bring my friends for my house again, my bed. Make dem fire you. Yeah, make dem fire me. Thunder fire you. Fire me well. Oga, wait. When you I need fire, my body cold. Madam, when you carry your friends come, na for una house na him you carry them? Na where? Na for our house, so that we no go go pay money for hotel, we no go spend money. Na my house I bring them, and dem know say na my husband, and dem know say he marry me well. Na so we dey do am. And they agree? They agree. Eh? Oga. Na so we dey help ourselves, me and my friends, they agree. You too, you agree for your wife to bring her friends come the house, your house? She tell me say the only thing I go do wey she go happy for me as a husband, say if she bring her friends come, say make I collect her friends back and front. But when I bring one of them, you happy? Why is it that you don reach my turn now, you no wan make me happy? Magnus, make me happy. Go and bring your friends. Wait o, you even dey talk say. Is it too much to ask? So go and bring your friend, that tall one, that fair one, bring it first for me. I cannot do it. Just give my daughter and go and satisfy yourself. Madam, what if the friends no agree now? If friends are not your friends now. Dem go agree now. Your friends agree, no mean say dem sef dey like am too now. You no knack my friends. Oga, you no tell me. Dem say bird of the same feather flock together. See, madam, something go happen here. Tell her to bring my daughter. I give her just 2 minutes to bring my daughter now. Oga, even if she go bring your daughter, no be here now. I no go bring your daughter. Go jump from the sky come reach here. You need to calm down. We need to settle this thing very well now. You sef, why you go agree? You even dey talk say you even knack front and back. Tell am now, why you go do like that? She tell me say the only thing I go satisfy her as her husband is to fire her friends, and I do am. She happy. She cook food, big big fish for me, based on say I don satisfy her friends. Why una go even dey agree for that kind thing? You dey hear am? Me sef, I need fire. Ah, madam, I need fire too o. What my friend come do you? Madam, abeg. You dey see am? You know say you are too beautiful. He lie to me. No, you too fine. You deceive me, Magnus. Madam, see, you too fine. Na why he no wan make him friends? Na jealousy now. Eh, abeg now, abeg. You no know how this woman sweet me reach. Another person come fire my friend. You no know say me sef I dey jealous. Now see, you dey talk something here. Say you too fine, you too sweet. Abeg now. Eh, you need to forgive him. Abeg, oga, make una stop that kind thing. Which kind friend? I go forgive am na because of you. Abeg. If not, if I go bring all the three friends come, make me say make I fire. If not be you. Madam, you wan dey waka like this? Eh? You wan dey waka like this? You be one woman o. I know, I know, I know. So you need to just respect yourself. Thank you. Bring your children back. Thank you. Just that I'm hungry. You lie to me. Just like Oga, abeg, make una go settle this thing for house. Your wife now, she don finally agree. So make una carry una. Madam, thank you. You're welcome. Thank you. Thank you.